Alungsetna na ngailutna kidang tah nei chan uvin. Phat masa pat na kana gon u, ani khu chan a jong hi kaman thei diu ham, kaman thei lou diu ham ti. Lunggel um um le houbung mipi taovun um a kakimanchah ni diu ho, kataovun ho. Nangin tuna phat a neipui uva mang thei dinga nute mantam dan athah a neigel dohsah jeh uvin kakipah in nakoma kipa thu seina min kathah uva ahi. Tu jingkah a mipi hung kikhom ho jouse hi athah thah a minu ngailutna hi, speaker pa ahi sei ding a jong hin, keiho angaikha ding ho jouse sung le pol a va isuboi thei umlou uva. Chang khat chang ni keiho dinga kisei doh ho chu mantam tah a kahung lut uvin akeu in hung lut jongle kakile lang uva. Phatchomna khat cheh toh kile thei dingin nangin kapat uva, pat kakichai tokah uva nangin isuboi ho umlou uva, damsel le phat phatah ho, kaphat ho kachai theina diuvin nangin kava eipui uva, kaban uva, Bible hin sim ding hihen lang, vahchoi la hin sa ding hihen lang, hijongle kabon uva keiho dinga chang khat chang ni phatchomna kanei thei cheh na diuvin nangin eipui tin keima thinglel le lhasam pen hijongleng nakoma kakipana kasei ho, kadei kangai kathum kasei kit ho ngaidam in, kasei khat chang khat ang kabon a phatthei boh kit uvin, chonse a thina gamlai tah a thisan thengtah ilhanu Pakai Jesu mina katao ahi. Tuin abanin nana tao ding. Bible sim ding, Nu Chongmeli, ama na phat chu in tao tao. Numei jipha chu ajipa dinga lallukhuh ahi, jum le jang mo boldoh numei vang chu agu achang monsa tobang ahi. Ruth bung 1 chang 15 apat chang 17 chan, athupi Ruth le Naomi. Chang 15, hichun Naomi jong, Ven, na unu amite henga ache, adoiho ho heng asun tai, nang jong na unu nungjui jin kinungve tan, ati. Ahinla Ruth chun aseijin, Nangma dalha din neijol kit tan lang, nanung kahin juina jong hin kinungle din neijol hih beh in, ijeh inem itile nangma chena chana kache ding, najan gige na kajan gige ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi, nathi thina a kathi a, nakipuipuina a eikipui ding ahi, thinan eikhanlhon ding hijeng jongle, Pakai kasei bang hin eibolpeh hen lang, aval cheh in jong eibolpeh joh hen, atitai. Thutheng simna bou na pin chang. Bible chang ngaitah eiseipeh nu, Nu Chongmeli chunga kipa thu isei in. Ahin seidoh Bible chang ho jong ilungchang cheh uva phat phat in phatthei tau. Tuin, abanin na chal kit u tin, nungah Lamlei hin ama jong kipa um tan, program a na kichong hijongle, nute ngailutna le nute khohsahna, kipana jal in vahchoi la kasa nom e, ati. Aman vahchoi la eisah kit in tin, aman asah chai chai le, velkho umlou hel in, thuphon khat ana hon u hitin, koi koi jongle thuphon nomlou sen phon in tin, aban le achaina hon u secretary pa. lamkai diu Christa koute. Mun tin lhang tin, sin khu pui ngai jou ta. Sim le mala gol le pai te ho, phung u te hin na thu, i hin kulim man. Lhatsesa, hung kile kit lou ding, vanlai sulsa, jong mon lha kit lou ding. Hilai thim noi a hin, lamvai taute, kamjing thou in ei kou, gospel ta ging jing. Lungset nopsahna hin gam, hin lhut lou ding, lei nopna i lou i ngaidam diu ham. Khenna ding ni khu chu gel ite, gam min kisih jongle, phat gei sang ta ding. Lhatsesa, hung kile kit lou ding, vanlai sulsa, jong mon lha kit lou ding. Hilai thim noi a hin, lamvai taute, kamjing thou in ei kou, gospel ta ging jing. Pathen loupina chan hen. Tun program a i kimanchah u themkhat in sei kate. Tuni nikho hall program a hi, group a la toh, solo toh, Bible chang kipehna um ding ahin. Hichea jat dinga ana kikou ho chu C. Janghongam ahin, Khaiginhou ahin, Paokholen ahin. Gollhang Khaiginhou hi aum thei talou jeh in, Pa Lulkhogin in ahin khel ding ahi. Hichu ana heo hitin, chule temkhopna ipi ham bol ding ijakai jouse chu Khanglai Youth Committee ho lamkaina hung hi ding ahin, nilhah program ding hin phong lha kate. Phat vop ding Gollhang Paominthang Youth Chairman, kipatna la, Pakai ja dia thilpha bol numeinu, kipatna atao, Pa Mangkhomang, Men Department Chairman, Bible sim ding Nu Tingjanin, vahchoi la Youth Department, Hatong Hintin, neitu kom alhan ding Head Deacon, vahchoi la Nute Lapi, thupi speaker hung hintin, kikhenna la, kum 2007 Nute Lapi hung hi ding, phat chai tao ding Pa Pu Otthang. Hichu tuni lha a i kimanchahna diu ahin, nilhah program hi, program ma ta kahin sim lhah ho chu alhangpin atamjo hi convention ho hin kon ahin. Hichu ana het, ini het cheh ding uvin jong kahin hetsah in, chule collection um ding pen hi, center langa thah ding ahi ti ta chun, kahin hetsah hintin, ijakai i kimanchahna ding ipi hijongle adih in tuni khanglai ten mo phatechan in hin popi ding uvin avel in kahin tem kit in ahi. Ka phone hichan chu tante, kakipah e. Soma ho. Khatna sung geiya hin, najupa Jangmomang, Nu Niamnava, nungah Neichong, Nu Niamchin, Pa Damse, Pa Sehin, Nu Kapulam, Nu Borha, Tu vaiphatna soma hin, pate, nute kipana thilpeh, pahpui ho pehna phat le, nute ho jouse taopehna phat hung hi ding ahitan, hijeh chun, tujingkah chun speaker pa in, chate ho, nanuteu ngailutna a thilpeh kha namu uvem tile, khat chang in kipeh na kamo kasa kit jin. Nute chu le ngailut soh kei u ahi. Ahivangin tuhin, nangho jouse kipa umtah in, akum seh le, chate hin nute nangailutna pahpui nei opeh jing kei uvin, hichu kangaito le, kipa thilpehna, thilpeh loupi pen ahi. Chate chunga jong kipa thu kahin sei in. Chule tuhin, hiche phat chu hung hi ding ahitan, khanglai lamkai Paominthang le Gogo vin, nute ho hi, madang a chu, alopna kadin u le, nangho ding jong pahcha opehna hahsa le, hiti hin, khat khat ni tin hin opeh uvin lang nute ho jong, hitin hoitah in kibol tuh chan hin tin, hilai hi madang ahi. Ding soh kei u tin chule, nute jouse, nute kahi, kiti phat ma jouse, gamchom a, hilai muna hung mang hihen lang, khosunga hijongle, ati hijongle, iboncha keiva nu kahi ti jouse chun, Pathen loupina le, chate in, ingailutna, lhasahna a hiche lai muna hi, idin soh kei u ahi, keiho na Pathen ahi, hiche chun, chate hon, pahpui hin opeh ding in, tu soh kei u tin chu phat le, practical pa hung ding in tin, nute ho taona kan man ding ahi e. Chu, tuhin, khanglai te ho chu taona ho hin bol tup in lang nute ho. Masapen in nute nikho chibai kahin pe soh kei uve. Paulou pina phat kahin man masangin hiche Owin lei tula kimu in nute amansa aum a le jou khat le kei koma in tula ding ahin tin. Tuhin pahcha chu khanglai a ding am sio in chei lou in lang, nama langa hin pui jong khan te. Tu chunga ahung kihou dan le first line kan opi chau le, second line, third line ta kahung chal ding uva, kiopi su chun chun tang a, ni na na chipe pe ding uve. Tuin first line a ho sese hung ding tauvo. Hung sa tauvo. Abanin second line a hung ding tauvo. Third line hung ding tauvo. Fourth line hung ding pan tauvo. Hiche hi khanglai te hon, jankhang, janlai a, ngailut tah a, no ngailutna jal a kachil u ahin. Program, tu program vai kei sunga hin, abonchauva vang ho soh kei ding u hahsa le hen lang, vui he jong le. Aolou uma hile, chate lainatna le ngailutna hetpi lou tia kahin ngai lou e. Nute, kitia le nute jouse jing o. Mel jin, ipi jin nang kisei lou e, nute kitia le nute jouse jing, kiphatlam lou ding ahin. Mun chom a khat le ni, ahung kalsong jong i um ding, kiphatlam lou ding ahi. Hiche lai, khat khat a hung kihou chai teng le hin, photo session phat hung um ding ahin. Chuchu nute ho, phaten kigol to uvin lang, nalim u, namai u, toh teitei dingin kigol to uvin lang, hila chun phante. Nute, pate, touna langa tu online nung niam chu langa hon. Hung hon chin phante. Khanglai te in pahcha hi ning jal a 100 version kithil ahin. Kum dang a chu 80 kithil a le, kitohsah ahin, tukum a hi. Atam ding kihet jeh a hi, 10:00 val hi thil ahi. Kiphalam lou ding hi, chan suhpeh ding u hi. Line khat sim kit lou, mabana ho line khat sim kit lou. Anjo a kan sei chu geldoh uvin lang, khanglai te hon, jankhang janlai, nahung ngeilutna jal a hiche hi, hahsa thei jong le, tia nu te ngeilutna jal a. Ni kio ma nei thei lou de ho, khat bou bou. Nangho a dinga na hinkho uva kipa jing ding ipi hihen lang, na hinkho a phatthei bohna simna dingin, nangho a na ki-op a cha hi, min a mu thei a lim lou le tong thei bol in hung pang tahen. Bible chang khat in sim inge kati, kasim doh jou teng le taona kahin pan jing ding ahi. Tun nangho jousen, taona iman tah le jeh uvin, ilang hing na leu chun din Pakai min kahin ti uve. Nadal joh kipapina kihon pulal sam uvin tin, i Pathen mina potlah jouse kalopsang diu ahi. Pakaiyin nadei nangai jouse abonchan nabulhit suh hen. Tun kahetai, Pakaiyin atao nungsa lengpa akithopi thei ding, vannoi dinga kona ahin houin, akhut jet lama apanpi a, kidang tahtah a gal jouse ajopeh ding ahi. Mi abang kimcha kangpilai ho le sakol touvin kisonna anei jin, keiho vang Pakai Pathen mina kison kahiuve. Pathen in athutheng isimdoh hi. Tunia Pakai ma-ang sunga hung dingdoh, tute ho jouse a dingin phatthei boh tahen. Natup nadei nangaichat jouse Pathen in nabulhit hen lang. Tahsa le lhagao a galjou le thahatna lungpi tah nei ding le insunga dinga phatchom gaso ding, gamsung le namsunga dinga phatchom gaso ding, nakisonna Pakai amatah hijing jeng hen, taona lungpi. Ngailutna le khotona dimset ka Pathen, kum 2020 keiho a dinga, nute nikho phat chan pha nei sohpeh tah jeh uvin, kipa thu kasei in namin kathangvah ahi. O Pakai, ajeh a dinga kisonna minu, acha a dinga kinepna le kisonna minu ahi a. Insung le gamsung a dinga Pakai Pathen, manchah a asoh thei ding tuni nangsan kataopi ahi. O Pakai, tuni nan phat tah kakaitho nauva kona hin, sopi mi ko a kona soma ahin ko ti pen chu ko chu si. Van gam gong ko ka hi le kisei ta he a. Nama ama kong jing jing nu le pa jouse le kasimdoh hi hin. Amaho dingin chan pha hin chan tan hi ahi jing ka Pakai ding ka Jesu min kong ka tao hi. Lungmon tah phatthei, ei, taona, ei nei pau pa, het le kan pa hi in, kipa um tah kipana la sang pen chate, pa ve, thingna pa hung kilou hi jong le na, i ngong uva phatna hi, a ngailut dan hi na, kipa, pa cha kipe hi, mi jouse kipana hi. Chaten thilpeh la thilpeh sang pen, kipana, vetsahna hin tiu chate ho. Amaho jouse chunga, thilpha abon na chunga Pathen in phatthei boh hen lang, nute ho jouse jong kakipah ve ti, vetsahna na jou chun het kan pa le, akeh khat ni bol le, akeh khat ni bol pouve na. Khanglai te le het kan pa chunga kipah vetsahna, evangelist cheh khat jou te. Chu pa, chibai kibolna ahitan, kipa min tun ni kha nu, abanin nana chalou hitin, tua vahchoi la eisahpeh ding u, Nu Vaineilam, amanin vahchoi la chu eisahpeh tauleh phante. Bible a, kipum khat thakhat ahi vetsahna in, nute, nu neo ko ti na nu to te, nu la lam le aloi pa in la ngai ta e hin sa te. Amani chunga kipa thu isei le nangani ta lam pa Pathen thangvahna man tang. Tuin, tu jingkah a thupi eisei pi teu, het kan pa in. Aman aphat chu Pathen phatthei chang pumin, ihin lahpi ding tin, itale kipa min pi. Ipi tah chu seidoh ding hijongle, nute nikho iman uva, Pathen thu a, kitilkhouna inei ding, vahchoi la isah ding, janai bol ho tabang ibol ding chu, angah kahin ngah lou ahi, nute kahi lou vang chun. Ahin angah lou thei a, ipa Pathen kathangvah in, chule nute hon jong deisah tah a thusei dinga neipui nau chunga jong avel vel in kipa thu kahin seijin, hichun, ipi hile nangma nalungsunga keima kakigelkhohna le kangaituna, kadeisah a kalunglhahna pa chun na pa thil ahi, ti hijing in tin. Jingkah chun nute nikho toh kisai a, ahetching nan nikho khat man manin kanu a dingin. Hiche kabol te tin chate ho vet uva ahile, jingkah vang chu mi atam lou hijong hintin, ana um poi. Achuti ahile, khat hi, tahi anu umlou hon, kanu um hen lang hiche bol leng kiti kisei chu. Adam pet na bol lou hi athi a aum phat kisei kit chu, asei lou chu thakhat cha. Pathen in pha asah le, Covid ten jong le, nute in tu phat lam ta hin man kit uvin. Iam khat tia, ase lama gel louvin, pate hon jong kiphatlam lou beh in, nute nikho toh kisai in, ken jong, kaji hi thil kahin bol katai ti, i vet kit u. Ken jong kahet them lou le 2017 lang chu hi ta, kanu phone le, kanu cho. Chule, kanu um talou jeh in kanu gel in kapi nu lang chu sang ho kahin cho. Kam kam chun kahin bol in, tukum lang hin, amin po hi, thil pang tah tah chu kathei u, amin po hi, nu ngailutna le sat sa in, ken cho. Hitabang chun keima jong kei nei nei hi, kipa mi kipa mi kipa mi kipa mi kipa. Ka ginchat pi pa na bol hi be jing nge kila. Ai, de ta na tun lo ham. Ba mi. Kei chun, midang bol hi jong le, tong le pa ben bol, kei na ka ka ti. Kei sa ma hin, Pa Jangthong te nupa bana hi ma. Oi. Pa Jangthong te nupa te, nupa na ka kitupi. Chu hilou, ding hi jong le kei het na, na chu kitupi na ka he. Sujui toujui kibol jeng. Ajipa na sei chu aji numei mong mong lou. Numei ho dinga kasei nom chu, najite ho hi khutu um tah tah. Mun khat hin assembly abol uvin, kihonna abol uvin ahile, chairman in mi khat ahin thandoh tan. Chairman a party lom deu tah khat chu ahin thandoh uva le, ama hi, eiho kiloitona hi chairman ding ahi tia ahin thandoh uva le, ati uva le, ama chu chairman a chu, chuti le ama ajing lou ahi tia, atah uva pansa ta. Ahin mun khat kit a hi speaker pan thu asei jing lai hin, aumdan chu thainel lou kikhopna dan, thainel lou kiti tabang ham kahe. Khui chu kisei. Ahiel hiel lai le, thuche dan chu kave lai le, aji thufa nu ho kikhopna hi dan. Pa chu nu kiti, ama dan a nu na sopi. Chuti le nang ipi ta, diu te mi a chu asei lou, asei sei a nom ti, mi sei lou lou a chu nom ti. Naji thufa na lung ding hi ti jong um kit lou chu. Hepin lang, vakhangin lang, chenpi, ngailutna tahsa hi ati chu. Hichu chu na kitoh lou jeh a chu teni chu kitoh lou ahi. Proverb bung 31 chang 11 na joh chu kahin sim ding ahitai. Ajipa jong alungthim in amanu chu kisunnan anei jin, hijeh a chu ajipa phatchomna lhasam lou vel a anei ding ahi. Bana sim leu te. First Corinth bung 7 chang 16. First Corinth bung 7 chang 16. Hijeh a chu vo numei, nangman na inneipum khu henga na umsah jou ding hinam, na umsah jou lou ding ham, hiche thudol a chu ipi nahe em? Chule vo pasal, nangman jong na inneipum khu henga na umsah jou ding hinam, na umsah jou lou ding ham, hiche thudol a chu ipi nahe em? Khat ni sim kit u te. Ephesi bung 5 chang 18. Ephesi bung 5 chang 18. Chuti ahi jeh chun inneipu hon jong a inneipiteu chunga u ama, ama tahsa banga angailut ding u ahi. Koi hile a inneipi ngailu a chu ama kingailu ahi. Pathen in athutheng isimdoh ho ibonchauva hin phatthei eiboh tauhen. Mun khat a nupa camp a tua isei bang bol chun aji vokha. Tuni jong hin pate aji vokha sei jong kiti hen lang le khatpi hin kidong. Aji vo ho hi tua Bible chang theng isimdoh uva chu mol khat la a amei lu a, mol khat lu na. Mol khat kila a mol khat lu ahilou le alukhu tung te khat khat che. Hichu natahsa hi ati a, atahsa chu ajeh mai le, hichu chu la. Tuhin pasal khat hin, ipotdoh le, mo khat in kilah hen lang, pate ho lah khat tin tin, akeng akhup, atichu, aludung, hin te le le le, hiche pa hi among tai, ti di. Hitabang chu hi kati ahile, nilhah lang an kaneh khom chun, kidang tah khat kamu. Anupa hi em u kanei u ne khom. Hichu ipi ham tile, aumdan chu ani kingan ngan sin a kingaidam dan chu. Ani kingan ngan khat ngan sin hi va chu kingaidam to vetsahna jal a chu an ani ne khom dan ahi. Ka gel a ni Pathen thangvah. Hichun tuni ni ho jong nute nikho loupi tah in nang toh ho ni. Mihem koimacha adih jouse, athim jouse, kin bol thei toh kilahpuna kisudih thei ding, kisudih thei ding in jong ikiti hi Pakai min in. Natahsa, nangailut dan dan chu sih ni thang a nang sih ni pia in kidou jou ahi. Achuti le, na inneipu le na inneipi kikah chu khat nung khat jo, pu hi ma nung sa nung na ham ti, to kisei chun. Amelset ding, anat ding, asat ding, kihepi tu ding, kilungset tu ding, kingailut tu ding ti asei. Hichu aum pou vai chu, hiche insung chun kinah kipu thu kisei lou ding ahi. Ahilou mi hetna jong thu kisei lou ding ahi. Mihem pu hi kahetdoh in kan phat chan in, kum 50 aval kalse ima jouse hin ana suh tai ti hi kamudoh e. Hiche masang sese vang hin adeisah na 35, 40 kikah a ho hi ima jouse ngapna mong mong umlou e. Bol dinga kichat jong um, imacha umlou e. Hia khu te se ho nu kilungtoh tah chun, vom khu asim, asim thei kiti jong ti le. Hiche phat lai a chun Christa hi ajao lou pou pou ahile, nangni nupa chun nabol kit ahi. Aji kilepna leiya pasal tamtah business bol. Ajinu gailou pipi thulou chang tamtah hi chulai a hi, Bennett, aita, Bennett, an kan pia na, gai ni ma, gai a um chu. Ahivanga ajinu chu agai hilou, abon a lou chang chu. Pathen a potdoh a hi insung ngai chu sa bang thei. Jing ka insung ngai chu chol sa dan chu, ini sei ta. Achuti kati chu sum ngailutna jal. Leiset a minthan ding, houpi ding, nopsah ding deichatna jal a. Pathen in mihem asunga naocha tia, hiche phattheibohna kidang tah hiding chu, hiche limlo chun chonset ding neitah chu abol ahi. Hiche example a isei toh hi, hiche toh kisai a tamtah pate hi aji amanchah a sum ahol ahi. Ajeh chu pasal sanga numei chu chetlou hol ahi. Aji chunga thil tamtah poa sum le pai hol jong ading chang ahi. Hichu itoh kha lou ding tuni in Pathen lungkham chu ipi ham ti ihol ngai e. Ikideisah nau Pathen thu toh ikitoh ngai e. Hiche Pathen thu toh ikitoh lou teng chun, ki-engbol tona le kidouna tamtah soh ding. I Bible vahsatna pah jem jouse sanga mantam jo, lujo hina, nute achan ahi. Nute chu sana, loupi tah le, pahcha hoipen toh tekah ahile, pate dangka beh toh hung kitekah hon kani na. Pate hon a, kitekahna mong mong jong um pon na. Ahivanga pate, thahat tah hi, a inneipu dinga chu, aluchang hina chu ichan kit uva ahile, dangka neipa, san neipa chu hi kit tau chu. Pahcha hoitah kichoipa chu hi kit tau chu. Hiche nachoi jing lai le nanei jing lai chun Pathen loupi kiphondohna dinga nanei a, nasin a, nasoi a, navop ngai ahi. Ajipa dingin, ajipan kisunna anei din, lhasam lou hel in. Api kiti hi, leiset chunga dinga kimpi tah chu. Tuna mi khat nahi a, najin kisunna nanei lou vai, nakithah hial ngai. Minu le mipa kikah a kahet hi tamtah dong hi sum kipe to lou. Hia kachun numei khut a sum alut lai a kilungthim lou deu poi. Hia chu kape lou hi, ti ahung kit chu. Hiche vang chu hi ahung kit chu, numei koma sum alut chu, anung lah chu ahah dan dan chu. Bank a kalah sa ma. Bank a kalah le mi, ATM chang chu na. Cha, hiche koma. Aha, ya, pate tamtah jong chu asei kit ta chu. Hung doh thei thei na chu. Pate tamtah jong chu asei a, ahi chu pate te, i te kila te te ding. Aha, ya chu sum tamtah jong hi aman akikoi le kit ji ta chu. Nang koma hung chu themcha hung ji ta. Hiche kikah jong hin, nupa kikah hin, boina tamtah hi aum hi. Amavang tuna Bible in asei hin, ajipa a dinga kisonna minu ahi ti chu adeisah. Naji chu nachunga kisonna, sonna nanei lou poupou ahile chun, kitumona se leu toh jing ahi. Numei in jong a inneipu chu hichan hi a dinga, numei hinkho hi kagel toh chet jeh ahile, akah lou lou piang mong khat nei ti ti na chang lou chu. Kei pha lou le khat. Ai, mi ta chen na khat lou khat, khat a jong. Ahung thei na mong ta um jeng. Aban teng le hung kineisah pei pei. Ahivang chu akineisah mong thei a na. Ita mo i gel a si kilom kit ji lou. I vet le a sa mong teng. Ahivanga Pathen in, angol jong ahipon, imacha jong ahipon, Pathen in achut teng a chu asem. Pathen in asemna le agoltoh dungjuia um ho hi koi ngailou ahi. Amavang, ne dinga pha asahsah ne ho jong koi. Toh dinga pha asahsah toh ho jong koi. Aboi ho chu, Pathen in mihem a dinga apeh angaichat chan, val angaichat ho bol ho. Chule, hiche kiloikhom chule Pathen thun akham ma lam ho chu boi ji. Hiche teng tah chule nupa kikah a kikinmona, ahilou kitahsan to, hiche hung le koi ji a. Hiche teng tah chule athuhna chu hon tah le chate le thuhna kiti chu. Nute, pate, chate, akisei teng le akikhat le hung ji. Hiche athum masangin kisudih te. Tuni nute nikho iman thunin kisudih tin, kahin sei tan. Bolkhelna ho jouse kingaidam le vetsahna jal a, ankong khat a ikikhom chu kalungthim a kalungmin a akilang jing e. Tuni jong nu le pate ho, koimacha acham ding u, bolkhel toh ding u mai le, nikho khat manna hi khet a dinga kisemtohna le kisuitohna hi ji chu. Hitabanga chu iman u ngai le tuna kum 2020 a dinga nute mang houbung hol a, houbung lolhing pen ihi. Hiche alolhing pen man tamtah, tuni mi tamtah jong amang thei pon. Eiho iman theinau hi kimo chai louvin, alolhing tah houbung chu ihi theina diuvin. Tuni hin, isimdoh u Pathen thu hi gel u hitin, kisudih u hite. Na inneipu huhhinga namsah lou ding nam, na inneipi huhhinga namsah lou ding nam. Hiche thudol a hin nangman ipi nahet em ti hi question den tai. Achutile, hiche bana chu ipi ihet be u. Isei thei ding. Huhhinga umsah jouna ding ahi tuni. Anjoi ni nun jong Bible hin sim tai. Bible hin sim tai. Kijepna ni chen pon sil sana ki-ol pon, nunkhan vanga chu huhhinga um ding ahi ti sila. Na nunkhan na chonna chun, innei phatah a nasun ahi. Ahilouleh na thilbolna toh chun jingkah jong sei tauvin, chang 17 na. Genthei vaicha pa dinga akhut lhang jing ding ti isei tai. Hitabanga genthei hesoh vaicha pa dinga akhut lhang jing le ajipa dinga kisun minu chun a hinkho che khel lou ahi. Hiche chun a inneipu huhhinga umsah ding. Pasal thahat tah jong chu numei a dinga dolchen. Gari ahatna ahatna hi. Hin len tah tah jong akhon, ahilouleh thi tam tah tah jong akhon ji. Ahivanga, apei le sung le nai sung a under control pa sung. Pasal chu thahat tah gari tah thunun le, athunun hi, numei hin pasal chu thunun mama jing. Numei pasal athunun jou dan dan chu kidang. Numei hin thahat sah ti kidang. Hichu pasal in. Pasal thahatna chu thamong mong a, tahsa hatna khat le Pathen in apeh na khat chu chungnunna hatna chu achang nai. Ahivanga akikah la kichim thei ten, akikah la bol thei ten chu numei. Hiche jong chu Pathen in apeh ahi. Thujona, ahilouleh thunun jouna. Ipi a thunun jou ding ham tile, ama jong chu atha ahat jeh a thunun ding ahipon, lekha athep jeh a thunun ding ahipon, amel hoi jeh a thunun ding ahipon, Pakai a kona nunnemna le cholngah vanga chu athunun ding ahi. Numei kamthem tah chun ajipa ajah thei dan dan chu chol lou hel a ajah thei. Jang toh chet le akijah ding mai thei. Kanite ho khat a kama kamthem ahin, kagampa thingtum leng tah khat ahin jah. Hoi pai ta hi, ti lom lom thingtum na. Abul a ngam nalai jing le kan kit lai le. Numei hon pasal ajah tah tah chu. Loi mangcha thim tah ni lou hoi ta. Loi anei a, anei dia ajah tah ni de. Numei thahatna chu mai hi. Hichun tuni hin nei mi, mi ma namsah nam ti hi hil ta i gel ding ka mu me. Achaina a pa le ho. Nangma tahsa hi, ho din lam chen pi ngailu pa hi. Tuna hiche thudol hi nahet chen pou pou ahile, na tahsa chu iti na bol. Go them ma ding jong kinom lou ahi, chinglim maimum in ipeh ding jong kinom lou ahi, aban teng le melse tah in ding jong kinom lou. Ahoi hoi a kichuna, ahilouleh ahoi hoi a kisim ding chu kidei. Ahilouleh kisukha ti, gimnei tah tah ho jong tohkha lou ding a, nasatah a kiti ma, itahsa chu. Abitna ding lungthim. Ahilouleh ahoina ding lungthim chu kingaito ji. Achuti ahile, tunia, numei te hiche Bible in asei ding chu hi, na tahsa hi ta hi chun. Adammo abeiset ding jong na tahsa lou me. Genthei hesohna athoh le na thoh khompi ding tahsa lou me. Ahilou ahile, achen, asim, agena, atouna, alupna, aphatmo le jong nalainatpi ta ding tahsa lou me. Hiche ding chun tunin Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh hen lang, lolhinna chi chom chom toh Pathen in insunga semma khangtou thei dingin, chate kipana, nu le pa insung thei dingin Pathen in aphattheibohna ichan tauhen, kaphat chai kate. O Pakai, kihoupi ni lungset behseh jeh uvin kakipah namin kathangvah nahi. Vannoi leiset a gimnei tahtah kakihou hi Pakai. Hiche toh kihon chun tuni hin nalhacha jong khatlou tah, lhasam tah hijongle, na Bible theng kehdoh kasei hi, sopi u le nao a dinga tahsan dihtah sotpi dingin, achung cheh uva nangma Lhagao Theng in thusei a phattheiboh dingin katao ahi. Keima hi amin a seidoh le Pakai, amel a ding kahi Pakai. Na thu hi phatthei nabohsah jongle tuni lang a ven Pakai. Achung cheh uva phattheiboh in lang, insung pha semdoh na ding, gamsung pha semdoh na ding, cha le nao a dinga munpi umtah nu le pa insung kahi theina dingin, kingailutna in Pakai nei kankhom nau hi, kamolso theina dingin, tonsot a kona nanga kidetna kachanpi na dingin, na thu hi kabonchauva chunga hin chanpha neihin chanpha. Mihem hina konin jong Pakai seikhel seival umlou na dingin lungset tah a na ngailutna sangpen a nei ngailu dingin, nei ngaidam dingin jong na koma katao ahi. Hitin na thilbol theina thah chun chate kiloi khom umpi jing tan tin, ahin jing ka Pakai deitah Jesu min in na koma katao ahi. Thupi ngaitah, het kan pa konin ngai tauve. Ama chunga jong kipa thu seilou lou hi phong uvin, kahin seilou chachang ho jong angai jouse a dingin Pathen in kapha chopina inei theina diuvin phatthei eiboh peh hen lang, kikhantoh khat le het kimu khat chu, pate ho jan in jong, nute kichepna na vat, na um lhon ding le, athom ho ding. Hijeh chun tuni le, lengkhomna a tate, pate ho, nute ho, na ngailutna sahna hin, hung kong suh kei uvin tia Pakai mina kahin tep nai uvin. Chule, nute ho jouse i kikhantoh tau le, Vatican pa jamna hiche Pu in maiya hin i kilah diu ahi ti chu, ana gel kong suh kei uvin lang. Tuin, kilhalutna dingin, houbung la, la hi, tongti damna hi, la kong hol vana la hol uvin lang, kikhenna taovin, pa tong la le, na hin chen le, ama hi, ahin phat tong ta hi kiman na sung uva, hol thil sei kihol jouse Pakai min in kingai ding. Tukum kum 2020 nute nikho vai kikhopna ho. Program te ho Pakai nangma kithopina jal a, phat te ho chai thei a nei koi ta jeh uvin kipa uvin min loupi kathangvah uvin. Alhinlel nau le akhel nau min tin cho jouse chu nangman nei ngaidam uva. Amavang Pakai, nathua kimanchah nauva nalunglhaina banga kabol doh ho. Mangthai louva kihou jouse a dinga lungthim kikhelna le nangma lhagao lama kalsel be nahi theina ding, alungthim cheh uva Pakai nangman nunche banga gadoh thei ding, phatthei neiboh peh diuvin nahenga katao kit uve. Tun chim muna kona kikhen doh tang kati, Lhagao Theng khat cheh neiumpi uvin tia, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kabonchauva kathum ahi.